¿Qué tal, gente? ¿Cómo están? Espero que muy bien. El día de hoy nos encontramos en un tipo de video distinto, el cual ya había dicho hace tiempo que iba a traer. Hoy estamos en mi primer unboxing, un unboxing que, bueno, salió de la nada, pero es que me hice unos pedidos por Amazon y pues quería traerles este unboxing porque es como que nos va a ayudar en el canal. Aquí tengo la bolsa de las cosas, así, literalmente así me lo han traído. Y tenemos las cosas que vamos a ver. Quiero presentarlas una por una y luego vamos por el orden de prioridad que necesitemos en este video para que notemos la diferencia, pues vamos a ir viendo. Primero tenemos esta cosa que es lo más grande que hay en la bolsa. ¿Qué creen ustedes que podría ser esto? Esto es un trípode, ¿ok? Que lo pedimos por Amazon. Vamos a dejarlo a un lado porque va a ser lo primero que vamos a ver, ¿ok? Luego tenemos esto, que bueno, vendría a ser los audífonos. Se supone que sí, aunque me parece muy pequeña la caja como para que sean audífonos. Ahí está, lo enfoco bien para que lo puedan ver. Son unos que encontré por ahí de la marca Wisi Airride. Wisi Airride. No sé si se pronuncia así, Wisi Airride. Y luego también tenemos esto, que es el micrófono inalámbrico para poder grabar, pues no, vlogs. Esto era necesario ya que cuando grabo vlogs normalmente lo hago con mi celular o, bueno, con la cámara nomás, como estoy haciendo ahorita. Y bueno, ese es más que nada el problema que hay normalmente, pues no. Bueno, gente, me estaba quedando sin batería en la cámara, así que vamos a usar ahora la del celular. Claro, en el celular tal vez se ve como que un poquito mejor la resolución, la luz, etcétera, pero cuando uso la cámara es como que no tiene esos bajones, porque bueno, la cámara es para eso, para grabar y para tomar fotos. Más que nada para tomar fotos porque es una Canon. Ahora vamos a revisar qué tenemos aquí, ¿ok? Vamos a abrirlo poco a poco. ¡A la mierda! Lo sacamos. ¡Ah, su madre! Esto pesa, prueba ahí, pesa. Ya, ahí está. Tenemos más cosas aquí. Ahorita vemos cómo lo mostramos. Ok, ya lo he movido todo, como que para tener este espacio libre vamos a mover también esto, el vaso. Aquí lo podrán ver. Aquí está el trípode, claro, esta es la parte de abajo del trípode. Ahora hay que ver cómo lo armamos, ¿no? Porque tengo más cosas. Vamos a soltar todo lo que hay por aquí. Ok, aquí está la base para poner la cámara. Y claro, no voy a faltar esto, que también lo necesitamos, parece. Vamos a ver. Ah, ya, claro, esto es como que la palanquita para mover, por lo que tengo entendido. A ver. Y esto también, que tenemos que ver cómo se pone, cómo son las cosas. Voy a armarlo rápido. Ustedes lo verán, claro, en cámara rápida. Si es que no se corta el video, ojalá. Ok, entonces vamos a ver cómo es esto para poder armarlo. Vamos a retirar esto también, que es la base. Listo, ahora sí. Entonces voy a hacerlo en cámara rápida, ojalá no se pare el video y les muestro cuando ya esté completamente armado. Ok, gente, aquí ya lo tenemos. Ven, voy a abrir esto, las patas, como para que puedan ver. Y ahora está. Todavía no sé cómo subir esto, porque quiero subirlo, pero bueno, no quiero tampoco cagarla. Lo que estaba viendo es que esto, por ejemplo, esto es para el celular, así que lo vamos a usar una vez. Ay. ¿Ven? Ahora sí puedo grabar por este lado. Algo que no podía hacer cuando no tenía el trípode. Vamos a acomodar la luz, que de nuevo la tengo aquí. Ahí, perfecto. Y ya estaría. Quedó perfecto el estudio. Como ven, me gusta porque ya puedo hablarles en la comodidad que yo quiera, porque tenía que poner sí o sí ahí mi cámara. Ahora vamos a ir rápidamente con los audífonos, que es lo que también necesitábamos. Vamos a abrir esto. Ya les puedo mostrar cómo lo abro. ¿Listo? Y acá tenemos los audífonos. ¡Opa! Mira qué hermosos son, Ok, entonces son minis, ok. Están bonitos, están bonitos. Ve. Uy,
se siente muy bien. Mira, no sabía que se puede achicar y se puede llevar así de fácil. Es increíble, es increíble. Ok, entonces abrimos esto, ok, porque lo necesitamos para nuestra cabezota. Y acá tiene unos botones que no sé qué son. Mira, acá está lo de la iluminación, ok, no sé si se puede llegar a ver, ¿no? Ahí está, perfecto, la luz ayuda. La iluminación, acá el subir y bajar el volumen. Entonces, perfecto, ahorita vamos a prender la computadora y lo probamos. Y ahora vamos con lo último, vamos a probar esto de una vez. Entonces vamos a abrirlo, que no sé si necesito algo para abrirlo porque... Ahí está, listo, lo puedo abrir con mis uñas. Miren cómo viene, acabo de sacarlo, miren cómo viene, viene una cajita negra. A ver cuántos son, porque yo recuerdo que pedí 2. Ahí está, ahí están los dos. Ahí están los dos, mira. Qué hermoso empaque, qué hermoso empaque. Bueno, gentita, ya estamos aquí. Ahora sí se debe escuchar con el micrófono. Lo he estado probando y me parece espectacular. No sé qué tal se escuchará ahora mismo, pero bueno. Aquí tenemos la computadora y como ven, está cargando los auriculares. Entonces ya me puedo voltear, me puedo ir lejos y se me va a escuchar porque tengo el micrófono aquí. Y bueno, ya con todo esto dicho, paso a despedirme porque me tengo que ir. Y bueno, quería mostrarles las cosas al final. Aquí tenemos entonces el audífono, los auriculares puestos y como ven, tenemos aquí el trípode. Y nada, muchas gracias por haberse quedado hasta aquí. Muchas gracias por haber visto el video. La verdad, muy agradecido con todo el apoyo que está recibiendo el canal en este último tiempo. Es impresionante la cantidad de suscriptores que ahora tenemos. Tenemos ya 315 suscriptores. Muchas gracias a todos. Cualquier cosa, tiene mi canal de Discord en la descripción. Bueno, mi servidor de Discord. Y también mi canal de Twitch en donde estaré haciendo streams prontito. Ahora sí, nos vemos. Muchas gracias a todos y hasta la próxima. Chao, chao.